Emanzini kunayo yonke into, kunemimoya, kunemithwalo futhi, kunayo yonke into emanzini ngoba kwesinye isikhathi uthi uye emanzini wena uthi uyohlambulula kanti usiyolanda. Kwesinye isikhathi uthi uyonciphisa lokhu kugula okukuphethe kanti usiyogcwalisela lokhu kugula okukuphethe. Emanzini kunemimoya yakhona futhi abanye bathi kunenyoka, abanye bathi kunomamlambo, izinto esingakazi sayibona isigcina nje ngamaphupho nangezibonakaliso ngoba uyibone ngamehlo enyama ungafa ngisho ukufa. Ingakho ngithi emanzini kunayo yonke into, khona okuhle khona okubi emanzini. Kuyenzeka ukuthi uyemanzini njengoba ngichaza uyitshela ukuthi namhlanje uyohlambuluka kanti usiyothatha ngoba emanzini la sibeka khona lezi igubhu zethu ila siyothwebula khona lezi lamandla futhi wawo lomfula. Uyayibona Gehla. Ingakho ngithi yikho engathi kusekubi nje kwesinye isikhathi uthi uyahamba uye emanzini kanti usiyolanda isiqalekiso ngoba kwesinye isikhathi ufuna ukuthi ulinde idlozi lakho phambi ukuthi uye khona emanzini kube yileli kulayelayo ukuthi wena uhambele idlozi lakho ngaphambili.